Hola soñador, hola soñadora. Bueno, espero que paso a paso te vayas acercando a ese gran sueño y te imaginas lo poderoso y lo divertido que puede ser conseguir todos tus sueños. Bueno, increíble, ¿verdad? Bueno, yo soy Juan Carlos, Didenver.es, autor de la saga Vive como sueña, y vamos a darle ya paso a la invitada de esta tarde. Como cada día, buscamos ese instante. Hola Hola, Gloria, bienvenida. buenas tardes. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Todo ¿Qué bien? tal estás? ¿Bien? Bien, bien. Muchas gracias por la invitación y bueno, acá estamos presentes, dando Muy lo bien. mejor de nosotros. Claro, mira, cuando dos almas se juntan y van a transmitir su propósito o van a intentar inspirar o van a intentar acompañar, creo que nada malo puede salir de ahí y con la ilusión y la pasión que creo que vivimos, solamente hay bendiciones, solamente hay un camino fácil. Yo siempre estoy obsesionado ahora, digo, todo es más fácil de lo que creemos. Hola, Yoja, bienvenida aquí a este espacio. Qué bien tenerte por aquí, qué bien. Pues Gloria, bienvenida a este espacio del soñador, ¿no? Buscando ese instante mágico, ese instante que lo puede cambiar todo. Un instante te puede quitar la vida, pero un instante también te lo puede dar, con lo cual es maravilloso y entender que todo va en base a instantes, porque fíjate, no te planteas ni el pasado ni el futuro, solamente un instante lo puede cambiar todo y ese es el instante en el cual buscamos en estos espacios. Bueno, Gloria, bienvenida. Y Gloria es autora de la trilogía Iluminada por los rayos del sol. Es así, ¿verdad? Aquí lo tengo, Qué bueno. iluminado por los rayos del sol. Y bueno, en este primer libro que compone la trilogía, eh, está basada en consejos de oro, le había llamado, para transformar tu dolor en aprendizaje y éxitos. ¿Por qué? Porque a través de la propia experiencia y de una serie de estudios que tengo desde dentro del campo de la pedagogía y otros estudios más que he estudiado a lo largo de mi vida, me siento capacitada o lo suficientemente capacitada, podríamos decir, para transmitir y ayudar al mundo basado y bajo esas experiencias, de que con determinados consejos que doy, que me han resultado muy bien, pese a todo el dolor que uno puede atravesar o tener en la vida, siempre tenemos una senda, un camino que encontrar y que cosas para hacer para levantarse y seguir adelante con más fuerzas. O sea, resucitar de entre las cenizas, siempre digo, como la ave fénix, y salir a brillar más que nunca. Así es, ese es el primer libro, ¿no? Luego, el 2, conócete a ti mismo y atrae el éxito a tu vida. Acá también comparto consejos de oro para obtener éxitos en tu vida a través de un detalle bastante resumido, digamos, porque pese a que son temas, como te digo, que fueron basados en mis propias experiencias, gracias, Jaira, ese me encanta, es algo que, te digo, he tratado de resumir en consejos o reglas, o como quieras llamarlo, pero les llamo más consejos porque son como más dúctiles para incorporarlos, ¿no? Las reglas son más estrictas para muchos. En cambio, el consejo es más suave, pero como encima es basado, como te digo, en propias experiencias o en todo el cúmulo de competencia y sobre todo de conocimientos que he adquirido y estudiado, y me he también instruido bajo nuestro mentor querido Laín García Calvo, donde he aprendido muchísimo también todo en el campo del desarrollo personal. Es baso ahí esas experiencias, porque pienso también que el conocerse a uno mismo es una de las bases principales para hacer las cosas que tienes que hacer y relucir más que nunca, tener contacto con tu interior para salir y aportar y relucir. El tercer libro, Sana tu alma
y sanar a tu cuerpo. ¿Por qué? Porque a través de un proceso que yo misma experimenté de salud, tuve que eh, enfrentar a varias enfermedades con las cuales la mayoría eran crónicas y ya me daban de por vida, ¿no? E inclusive he estado internada en varias instituciones de rehabilitación para ayudarme con ello. Y si bien he recibido una gran parte de ayuda y todo, pero nunca fue la ayuda fundamental, que fue cuando hizo este clic en mi yo interior, conmigo misma, para cortar con todo ese tipo de creencias, falsas creencias, y trabajar y fortalecer la mente, porque el poder está en la mente. Eso lo sabemos todos, ¿no? Entonces, a través de todo ese proceso de sanación y curación, me he dado cuenta de que el yo interior, la parte interior, es fundamental para curar o sanar todo lo que tengas para el cuerpo. Así que esas fueron las experiencias puras de la vida. En esta tercero comparto, también le llamo consejos de oro para lograr plenitud de juventud y poder. Porque yo con todo este proceso me he inclusive rejuvenecido. Mira lo que te digo. ¿Por qué? Porque pienso de que el trayecto fue largo, fue difícil, fue duro, pero valió la alegría, como dice nuestra compañera, valió la alegría. Vale la alegría, Qué bueno, ¿cierto? qué bueno, Gloria. Y que vaya proceso, ¿eh? Y qué proceso más, no sé, parece un proceso muy potente. Y yo tengo varias curiosidades, ¿sabes? De verdad. Por ejemplo, ¿por qué iluminada por los rayos del sol y no iluminada por otra cosa? ¿Por qué los rayos del sol? ¿Por qué? Muchos preguntan y te voy a decir, es algo, para mí fue siempre, el sol fue ese elemento, esos rayos que me han iluminado siempre a salir a flote y a salir adelante. Pero yo siempre, desde que he estado y he tenido los golpes bajos en la vida, he recurrido y he buscado el sol en forma desesperada. Será también porque vine a parar en un país, a terminar acá, donde el sol está mayor parte del año oculto. Son 6 meses casi Claro. ¿entiendes? Y yo igual salía y decía en pleno luz del día, porque era luz del día, pero al mismo tiempo podía estar un poco oscuro ya más temprano, pero yo me concentraba y lo imaginaba ese sol con sus rayos potentes que siempre me estaban ahí acogiendo, dando ese calor que necesitaba realmente, como te digo, para estar iluminada, para encontrar todas las soluciones y mentalizarme de que tenía que salir adelante sí o sí, como sea, pero iba a encontrar el camino. Así he hecho, así lo he logrado, y luego con el tiempo, ya en el proceso de curación y sanación, viajo a Ibiza, por eso esta fotografía, a visitar a una amiga muy querida, a quien la quiero, sí, siempre le mando muchos cariños, Andrea querida, a la cual he recurrido en ese periodo y ella me ha dado una gran mano. Ella estaba viviendo en ese momento en Ibiza y la visité y saqué esta foto, la sacamos juntas, estábamos en un restaurante y fuimos a comer ese día y se veía la puesta del sol, el ocaso espectacular, y la saqué y dije, esto algún día voy a utilizar para algo realmente espectacular. Y mira, si no me he equivocado. La portada de mi primer libro. Y lo está haciendo. Qué guay. Qué guay. Lo está haciendo. Qué potente, ¿eh? O sea, qué fuerte. No, y te digo, yo siempre he estado convencida en el campo, sobre todo cuando tú me preguntaste anteriormente, pero Gloria, ¿cuándo empezaste a escribir y todo esto? El sueño siempre fue escribir un libro, la verdad. Pero nunca supe que iba a hacerlo en tiempo récord y no 1, sino 3. Y eso sí, te lo digo, el por qué, porque eso hay que sacarle también un poco de mérito a nuestro querido mentor, que después de la mentoría de Seller y sobre todo después del evento de Vuélvete Imparable, en diciembre del año pasado, fue algo que di el salto cuántico de mi vida. Pasé por las brasas, corté con los temores, una serie de cosas que yo nunca creí. Más, yo cuento en uno de los libros que pensaba de que el pasar por las brasas era algo ilusorio, porque en mi provincia, acá está, no sé si ves ahí, corriendo por brasas. Sí. En mi provincia nosotros hacemos esa actividad, pero el día de San Juan.
Yo nunca participé muy de cerca ni personalmente, pero vi por televisión, lo en diferido, cuando se filmaban esos actos, y siempre dije, mira tú cómo cree la gente, porque yo creía que era algo ilusorio, como te digo, que era todo ilusionismo puro, hasta que me tocó pasar a mí, era lo que te digo, y fue algo espectacular, y ahí sentí también las vibras de que si puedes hacer eso, puedes todo, lograrlo lo que sea. Y así fue, que empecé con la escritura de estos libros en enero, terminamos en marzo exactamente. Y bueno, en el proceso que yo estaba haciendo de esta sanación y curación, ahí fue lo que me costó más el tercer libro. Entonces, y lo tenía ese presentimiento, ¿viste? Porque estaba en ese proceso. Hasta que no terminé de curar, digo yo, no salió a flote, no salió a la luz. Pero ya está la trilogía, está en Amazon, está en mi página web, está en varios lugares que todo lo que era un sueño se ha convertido en realidad. Y ese sueño, como tú dices, que tú también eres un soñador innato, Juan Carlos, lo escucho y lo veo siempre, te comprendo perfectamente porque desde muy chica los sueños que he tenido al irme a acostar y cerraba los ojos y volaba en mis sueños, he ido cumpliendo uno a uno en mi vida. Tengo muchísimos más todavía, pero ya bastante y que estoy agradecida a Dios, al universo, a la vida, como quieras llamarlo, de que se pueden cumplir los según. Claro que sí. Qué bonito, Gloria. Gracias, ha sido Jaira. Siempre es algo que te digo, Juan Carlos. Por eso yo siempre, cuando hablamos de los sueños, para mí es un tema bárbaro para mí, por eso tu trilogía, ya te digo, en cualquier momento está acá conmigo también. Así que, porque te sigo y está fabulosa. Y te he escuchado también, tú has pasado tus cosas personales, que eso es lo que has materializado también para darle esa enseñanza al mundo que necesita. Y te agradezco muchísimamente porque vamos sumando más almas que quieran ese mismo propósito de vida, ¿no? Sí, yo, Jaira, gracias. Qué bonito. Gracias. Qué bonito, ¿no? Enhorabuena, Gloria, por tomártelo así. Y aparte, como lo transmites con una serenidad que creo que en este mundo tan estresado, tan acelerado, no sabemos dónde está el norte. Con esa serenidad, fíjate cómo se plantean las cosas. Ya mi hijo de 5 años me da lecciones, esta tarde me lo ha dado, por ejemplo, el hecho de que el agobio. Y bueno, como todos los niños, ¿y qué hacemos ahora? ¿Y qué no hacemos ahora? No, Hugo, no vamos a hacer nada. ¿Cómo que no vamos a hacer nada? O sea, un niño le dice, no tienes que hacer nada. ¿Cómo que no tengo que hacer nada? Si hay que estar... Y él ha entendido que también se puede estar, va entendiendo que está más tranquilo, ¿no? Y se siente muy bien, ¿no? Y es maravilloso la serenidad y la energía que... Claro, no hace falta estar haciendo todo el tiempo cosas para estar bien. El estar tranquilo, relajarse un poco, es también justamente el tema para enseñarle a los chicos, porque como pedagoga que soy, te puedo decir, el ponerle los límites a su debido momento es importante, porque con eso también le estás demostrando tu amor a tus hijos. O sea, amor y cariño se demuestra de diferentes maneras. Y muchos padres creen que al ponerle límites o tratar de enseñarle a los chicos, como tú dices, el tranquilizarse, el parar, el desacelero, como que, ay, no, lo estás coartando. No. Es enseñarle a poner límites con cariño, con amor, porque eso también significa y eso va a la educación, a la formación. Interesante. Sí, bueno, yo desde que descubrí, Gloria, que 3 pensamientos con 3 emociones casi iguales ya forman una creencia, imagínate cuando yo me enteré de eso, cuando tú le dices a un niño, eres un torpe, y se lo dices continuamente, y cuando está enfrente y se le cuenta a un amigo, no, es que mi hijo es un torpe. Coño, estás condicionando a esa criatura que sea un torpe y se lo crea. O sea, no sabemos el poder que tenemos, bueno, todos, por supuesto, pero sobre todo con los pequeñajos, con la infancia. Tenemos que tener un cuidado, un mimo, también una dureza, una disciplina, como quieras llamarlo, pero sí es verdad, tenerlos presentes. Yo creo que lo más importante es tenerlos presentes y saber que lo que tú siembras ahí, eso va a dar su fruto, sí o sí. Hola Rosa, hola Javi, Yoja está aquí con nosotros, F. Moreno Soriano,
Spa Espiritual Log. Bueno, aquí estamos bien acompañados. Qué bueno. No, mi hermana que desde Buenos Aires nos está acompañando, que dice cada presentación una mirada nueva. Así es, Noel. Muy bien, hola Rosa María también, buenas noches, grandes, gracias Rosa María, sí, es muy lindo el tópico, la verdad que sueñas como vives, como tú dices también en tu libro, es tal cual, porque uno muchas veces cree que soñar es nada más cuando uno está durmiendo, pero el que sueña despierto es algo porque lo estás materializando ese sueño, ¿no? Entonces es algo ya más sublime, porque el soñar cuando uno duerme queda ahí entre las sábanas, digo yo siempre, pero el soñar despierto y el materializar esos sueños lo que te hace y te eleva más a otro nivel, que puedes ayudar y también compartir ese sueño, que en qué forma lo llegas y lo llevas a cabo para que las otras personas también puedan realizarlo. Empoderar, en una palabra, ¿no? Para que ellos puedan hacerlo. Yo, fíjate, me gusta mucho, Gloria, sobre todo las personas que no creen en los sueños, que son escépticos, que están cabreados con la vida, que tienen a lo mejor más de 40 años, ¿no? No, a mí déjame con eso de los sueños. Digo, vale, pues nada, te dejo, ¿no? Pero sí es verdad que esas personas tan enfadadas es un grito mayor a descubrir ese soñador o esa soñadora que tienen, porque mira, recuerda, ese niño, es que el niño nunca deja de soñar, es decir, en su momento, en su infancia, sueña con ser astronauta, sueña con que mi hijo, por ejemplo, que las ciudades sean de gusanitos, ¿sabes? No sé si los gusanitos allí tendrán la bolsa de gusanitos, ¿no? Y claro, los niños sueñan. O sea, conectarte con tu niño interior, con tu niño que siempre está soñando, cuando una persona, la verdad, yo la veo sufriendo con dolor, no, déjame eso de los sueños, te está gritando el alma, por favor, hazme caso, dime algo, acompáñame, ilumíname, o yo qué sé, lo que sea, ¿no? Están gritando ese amor del soñador, que le digo yo, ¿no? La vitalidad del soñador. Tú sabes, es muy bueno. Detrás de todo eso hay un punto clave ahí, que es la falta de motivación en el ser humano, lo que conlleva a que uno pierda el querer soñar o el poder soñar. Porque cuando uno pierde la motivación a vivir y a tener el gozo de la vida, pero el gozo de la vida en el buen sentido, no de fiesta, parranda y nada más, no digo que eso no esté bien en su momento, saber disfrutarlo de buena manera, pero no como el objetivo, el propósito de vida, de por vida, porque eso no te conlleva nada, pero el saber disfrutarlo desde el corazón, compartiendo con la gente algo que los llene y que les enseñe a vivir, y que cuando hay traspiezos en la vida y salir a flote y adelante con más fuerza, con más ahínco, con más tapeza, todo el dolor que uno pasa, porque eso es la vida, y que detrás de cada dolor, de cada caída, de cada derrota que uno cree, siempre vas a salir, y siempre, como dice nuestro mentor, por cada no en tu presente hay varios no en tu futuro. Y eso no lo tengas la más mínima duda, es así, sin duda alguna. Entonces no hay que perder la fe y la esperanza. Aparte que el dolor no es algo malo, como se dice siempre, el dolor es un llamado a la acción, un llamado a que tú realmente asumas y te responsabilices de las situaciones, y que en esa responsabilización hagas ese chip, cambies tu vida, y quieres cambiar y hagas lo que tengas que hacer, lo que tengas que hacer para cambiar. Así se realizan los sueños, así llegas a tu meta, así completas y conduces a tu propósito de vida. Es la única manera: disciplina, integridad, compromiso, devoción a ese propósito. Así es. Qué bueno. Gloria, el segundo libro que lleva esa palabra tan, fíjate, tan curiosa, que a mí me gusta tanto, el éxito, ¿verdad? El éxito lo lleva, claro, el éxito. ¿Cómo defines tú el éxito? Porque, claro, el éxito se puede ver de una manera, de otra. ¿Cómo lo transmites tú desde tu libro?
qué es el éxito, sobre todo para aquellas personas que crean que el éxito es algo que está al alcance de muy pocos, por ejemplo, ¿no? ¿Qué es el éxito? ¿Cómo lo explicarías tú? Mira, sí, yo hablo mucho ahí y cuento que el éxito para muchas personas, inclusive traigo a cotación varios autores de libros, cómo los definen, y también defino, de acuerdo a la Real Academia Española, pero pueden ser diferentes, pero digamos, la palabra exacta no es mejor, la encontré yo y lo pienso y lo considero, que es nada más que el cambio de actitud que tú tomas ante la vida, lo que te va a llevar al éxito. ¿Por qué? Porque tu actitud, la que tiene que estar delante de ante todas las adversidades, es cómo tú enfrentas esa, con responsabilidad, lógicamente, compromiso, cómo sales de una situación muy fea, muy engorrosa, muy difícil, que eso va a ser lo que te va a coronar el éxito. ¿Por qué? Porque el éxito, claro, uno dice, ay, no, el éxito es todo lo que brilla, lo que esto, no. El éxito, y puedes lograr algo que te guste, puedes obtener un diploma, pero puedes tener 10 diplomas y no tener ningún trabajo. Entonces está el éxito ahí. ¿Cuál fue el éxito del diploma si no tenés un trabajo? ¿Cuál fue el éxito de casarte con una persona maravillosa y después te das cuenta que la cosa no era tan así y vos ya creíste que ya estabas tocando el cielo con las manos? O sea, son experiencias propias, te digo, que a uno le pasa y las sabe y las asume y las aprende y las incorpora, y ahí aprendes de que la palabra éxito no es esa. La palabra éxito está encadenada con varios eslabones y es de acuerdo a la actitud que uno toma con la vida y ante la vida para solucionar todos esos problemas terribles, saltar esas barras, esas vallas, para lograr obtener lo que realmente deseas. Pero no logrando el éxito de solución a un problema, sino el éxito a querer compartir tu alegría, tu felicidad, tu logro con los que están a tu alrededor, ayudando también con ese éxito coronado, porque cuando tú te coronas, se coronan los demás que están alrededor tuyo. Entonces ahí puede decirse que estás del éxito, porque no estás solo, vos no sos solo, no estás solo, tú no eres solo. Si uno incorpora eso, va a llegar muy lejos. Si no, te puedo asegurar de que estamos a mitad de camino. Esa es la verdad. Y muchos confunden esa palabra éxito, como te digo, con las cosas materiales, con las cosas banales, si se puede decir. Pero yo no digo que no tenga una relación íntima, puedes ser millonario, puedes ser, bueno, qué decirte, el ser millonario tampoco no es malo, para eso estamos también capacitados y mentalizados, pero realmente no te tienes que olvidar de trabajar la parte interior, porque eso es lo que te va a llevar a coronarte con éxito. ¿Entiendes? La actitud ante la vida, ante las cosas difíciles que uno pasa muchas veces, es fundamental cuando tú tienes, por ejemplo, para hacerte más concreto, una situación de divorcio, una situación de la pérdida de un ser querido. Muchas veces uno prefiere encerrarse en uno mismo y cree que guardándole devoción a esa persona que se le ha perdido y que en realidad no se la pierde porque siempre va a estar ahí con nosotros en otra forma nada más, esa infelicidad que te acarrea el no llegar o el no querer, eso ya te detiene a obtener tus objetivos y llegar a obtener el éxito que tanto uno cree y vive. Pero si tú realmente miras atrás y dices, no, esto yo lo voy a asumir, tengo que interiorizar y soltarlo, ahí te puedo asegurar de que todo va a fluir, porque gracias a tu actitud vas a obtener absolutamente todo.
Y ahí es lo que ahí yo llamo éxito, ¿entiendes? Lo que tú obtienes con todo tu cariño, sacrificio, tesón, ahí uno llega. Pero no por obtener o aprobar nada más o un examen, o porque gané la lotería, ¿comprendes? Ahí no está ninguna ganancia de éxito, te puedo asegurar, eso yo lo he asumido terriblemente. Así que así lo encaro, así lo explico, inclusive en esta, creo que en este libro, si no mal no recuerdo, que te puedo leer una frase, claro, acá, si lograste esclarecer y saber el denominador común de cómo obtenerlo, ya eres un éxito. Y doy unos tips, que tips es muy real, ¿no? Y entre ellos pongo, creí en mí misma, el creer en uno mismo, por ejemplo, que es lo que te estoy diciendo. No el 100%, sino el 200%. Yo en este libro cuento inclusive cómo, por ejemplo, entre las cosas que yo digo, el obtener el éxito que fue, venir a una sociedad como esta, que es totalmente diferente a la nuestra, otro idioma, tener que pasar y concursar a un cargo, un puesto directivo en un colegio noruego. Éramos 15 postulantes, 15 personas que solicitaron ese puesto de trabajo, de los cuales éramos 13 noruegos, una de Inglaterra y yo, de Argentina. Y el cargo me lo dieron a mí, titular. O sea, a eso yo le llamo, ¿por qué? Porque yo tuve que pasar un proceso. ¿Qué actitud yo tomé? Yo recuerdo una persona directa, no puedo decir el nombre porque no voy a, pero estaba dentro de la familia política mía, me dijo, Gloria, quédate tranquila, si no te dan el cargo, andá y tomalo como práctica. Y yo recuerdo que me dije yo misma, es que me lo van a dar. Creí el 100% en mí misma, ¿entiendes? Es la actitud ante la vida, cómo tú tomas, que es lo que te lleva a eso yo, ¿entiendes? No es porque podía haber recibido, muchos reciben un cargo por acomodo, por cuestiones, por esto, eso para mí no es ningún éxito, te puedo asegurar. Y aparte no tiene validez, porque de acuerdo a la ley de atracción y a las leyes de cuánticas, eso con el tiempo, al poco tiempo te va a durar eso también, ¿entiendes? Porque esas cosas que no están por la vía buena nunca reciben lo correcto, ¿no? La vía correcta. Entonces, yo pienso de que esas son una de las cosas que te puedo contar que están en el libro, y te dejo en suspenso porque sería interesante que la gente, si quiera leer, acá lo tiene. Ahí después sigo porque son varias reglas, la menciono hasta la número 10. Y también cuento cómo fue el proceso con el idioma, porque muchas personas salen al mundo y no tienen. Yo llegué acá, no sabía una palabra, sabía el inglés, pero el inglés no me valía, ¿entiendes? Tuve que aprender de cero y llegué con 30 años. Y a los 3 años y medio ya tuve un cargo directivo en un jardín, en un colegio de primaria, y luego también otro cargo de líder en un colegio secundario. O sea, fueron algo que fue un camino fuerte, te digo, duro, y entre eso todos los vaivenes que la vida me presentó, porque tuve que afrontar un divorcio muy pesado, chicos, en la cuadra, etcétera, etcétera. Y sin embargo, nunca perdí esas ganas de vivir. Sin embargo, siempre me sentí fuerte, en el sentido de que pedí siempre fuerzas, valor, coraje, lo que quieras llamarlo, al ser interior, al universo, y trabajé mucho, como te digo, la parte interior. Con el tiempo se repercutió, sí, porque me dejé abatir ahí. Porque para esto también hay que estar preparado. Tú me has preguntado qué camino uno toma. Sí, todos los días, temprano, primero meditación, ejercicio de respiración, escribir lo que tengo que hacer, planificar, hacer el reto, 21 días, con mantras y con decretos. O sea, esto es un proceso y uno tiene que trabajarlo a diario, ¿entiendes? Y ahí
vas a haber coronado el éxito. Garantizado. Garantizado. Qué bueno, Gloria. Qué bueno. Y mira, imagínate, Gloria, a una persona que es la primera vez que nos ve y esté pasando su noche más oscura, ¿vale? Su noche más oscura, como pasa el gusano para transformarse en mariposa, pero no lo sabe. ¿Qué le dirías con toda esa sabiduría, toda esa experiencia, todo tu cariño, toda tu pasión? ¿Qué le diría a esa persona? Le diría de que en la vida todos tenemos vaivenes, altos y bajos, de que no es el fin del mundo, y eso te lo digo detrás de mi primer libro, te lo digo y te lo pongo. Mira, lo único que no tiene solución en esta vida es la muerte. El resto, absolutamente todo en esta vida tiene solución. Esto siempre me recordaba mi padre. Me decía, así tengas el día más negro, como tú dices, de tu vida, y te veas abatir y creas que no hay salida ni luz en el túnel, nunca pierdas la fe y la esperanza. Nunca pierdas la fe y la esperanza. ¿Por qué? Porque me decía, siempre donde hay vida, hay esperanza. Ahora, y hay solución, porque con lo único que no hay solución es cuando ya mueres. La muerte no tiene solución. Moriste, moriste, y es la verdad. Entonces, no te dejes abatir. Si estás pasando por un momento negro, no te dejes abatir. La vida tiene sus vaivenes. Hay que enfrentarlo, hay que admitirlo, hay que aceptarlo, pero también con coraje y valentía y una buena dosis de fe y optimismo. Sabes que las soluciones van a encontrar al otro día, se te va a iluminar de donde sea, pero tienes que tener y centrarte, que la es fundamental, como te digo, para estar y seguir en ese camino. No hay que perder la fe. Mira, Yoja te lo pone. Yoja te pone que eso lo aprendí cuando murió mi madre. Fíjate qué mensaje. Fíjate cómo empatiza Yoja, por ejemplo. Eso lo aprendí cuando murió mi madre. Qué momento más transformador, ¿eh? Y qué momento más, bueno, difícil o no difícil, pero fíjate qué mensaje más fuerte. Es cierto, pero es que te digo, con todo lo que uno pasa, porque para mí fue fuerte este camino, yo vine sola, o sea, si bien tenía un hermano acá, pero por diferencias generacionales y demás, yo el contacto que tuve fue muy poco. Entonces yo me formé acá sola, me empecé con el idioma primero, a los 2 años ya estaba hablando fluido, ya di el examen más alto que tenía que dar, ya tenía, yo te digo, aprobé y rendí todo lo que tenía que rendir, etc. Pero mi sueño era seguir estudiando. ¿Y dónde va que no, eso no cabía para mi ex marido? Y dijo, no, pero vos qué te pensaste, que acá venía a estudiar. No, querida, estás equivocada. Y bueno, y dije, algún día voy a retomar, no importa. Y ese algún día llegó y ahí seguí cumpliendo mis sueños. Ahora tengo 3 diplomas colgados acá, con miles de sueños por hacer y realizar, y sigo estudiando, sigo instruyéndome, sigo impartiendo mentorías, seminarios, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, para ayudar al mundo, ahí encontré también ese propósito de vida que tanto nos habla nuestro mentor, de que yo creía que estaba en el buen camino. Yo lo hacía, pero siempre por momentos. Pero es que eso no es hacerlo por momentos, es hacerlo todos los días de tu vida. Esa es la historia. Ahí está el éxito para tu vida. Encontrar ese propósito de vida, hacer lo que te gusta y al mismo tiempo ayudar a los demás. Gracias, Yojaira. Sí, Juan, en un momento así es que aprende el significado de la vida. Exactamente. Gracias a todos. Gracias, mi Gloria. Gracias, Rosa María. Dice, es una sentencia brutal. Gracias a los dos por sumar. Gracias, G-Friends. Bueno, abrazos, Gloria, sí, abrazos para todos, millones de gracias a ustedes también, mira, una cantidad, gracias, sí. Desayunando también con... Bueno, pero eso es la verdad de la milanesa, como decimos nosotros, no hay que desesperarse, no hay que embriagarse en un mar de llanto. O sea, el llorar es bueno, pero no que te irse de la onda tampoco. Es bueno llorar para limpiarse, se dice, pero no, nunca, eso también mi madre, nunca te vayas de la onda, por favor, mi hija, me dice,
llorar, bueno, pero no lo hagas como un hábito, por favor, porque ahí sí que uno cae, y es cierto, ahí caes en depresión total, y ahí no tienes ninguna salida. O sea que hay que tener cuidado con eso. Pero justamente, llénate, acá te cuento todos los consejos de oro, que para tener, cuando tienes esos momentos, reúnete con gente positiva, llama a un buen amigo, amiga, sal a bailar, escucha música alegre. O sea, tengo una lista de cosas, todo eso fue producto de mi propia experiencia y que después con el tiempo la fui aplicando más y más. Después fui a hacer zumba, siempre fui activa en deporte o en entrenamiento y digo, lo sigo, hago 3 veces spinning por semana, una vez natación, camino, voy al bosque, hago muy activo, muy activo. Eso es lo que me mantiene y me conserva esa alegría, esas ganas. Y te digo, me levanto a las 6, 7 de la mañana, me acuesto a las 12, muchas veces y estoy con una energía terrible, terrible. Entonces quiere decir que esto hace perfecto, puedo asegurar. Así es, así es. Gloria, las personas que se consideran que tienen una enfermedad crónica, que sé que también lo hablas, ¿no?, en el tercer libro por el tema de la sanación, ¿tú qué le dirías a esos diagnósticos cerrados? Porque claro, yo también vivo, ¿no?, con discapacidad, con enfermedad mental, bueno, con todas, ¿no? Y esos diagnósticos de eres enfermo crónico, ¿tú qué tendrías que decirle a esas personas? Que no es que te lo digan, es que te sientes crónico. No, yo es que soy enfermo crónico. ¿Qué le dirías también? ¿Qué mensaje le darías? Mira, Juan Carlos, y esto sí que me pasó, pero así patente. El día que a mí me dieron el diagnóstico de fibromialgia, yo vine a casa muy triste porque me dijo, mira, los 13 puntos, claro, yo gritaba, porque cada punto que te toca son 13 puntos en el cuerpo que te dicen para diagnosticarte eso. Por cada punto que me tocaron yo gritaba como potente, lloraba. Llegué a casa muy mal, como te podrás imaginar, y lo primero que hice, te lo juro, patente, llamé a la asociación de los miembros de fibromialgia y me hice socia. ¿Y qué pasó? Claro, porque me decían, tenés que encontrar a personas que hablen tu mismo idioma, porque si no, no te van a entender. Fíjate vos lo que te dicen. Y el mismo idioma es hundirte más, porque eso fue lo que me pasó. Yo me iba y veía a esas personas que estaban, pero de terror, y se juntaban a hablar nada más que de dolor, y me ponía peor. Bueno, no duré poco, ahí te puedo imaginar, ¿no? Entonces llegué, salí de la membresía, tuve una historia y ahí empecé a trabajar. No, acá hay que hacer. ¿Qué son? Son etiquetas que los médicos, enhorabuena, que muchos son preparados, deberían muchos de esos médicos trabajar más la parte mental y hacerte trabajar la parte mental, porque el poder está en la mente, es cierto. Y el día que uno sale de ese rol de víctima, porque de eso me di cuenta, yo estaba en un rol de víctima, un rol de cómoda, de punto de inflexibilidad total, que no quería escuchar a nada ni a nadie, que me decía que esto podría ser darse vuelta. No, y ya los médicos y seguían diciéndome. Y detrás de ese diagnóstico vino otro y otro y otro. O sea, todo eso te lo hablo y te lo cuento. Y inclusive trabajo mucho a Luisa Hay. Luis Hay me ha ayudado muchísimo en este camino también. Y te digo la verdad, Juan Carlos, todo se puede curar. Todo. Hoy en día no tomo ningún calmante. Hoy en día me volví súper adicta a spinning, entrenamiento, natación. Eso me da vida, eso me da fuerza y eso me da todo lo que necesito para sacarme esa etiqueta, esa línea. Así que no, les puedo asegurar por experiencia propia. Yo no, a mí no me lo contaron, a mí nadie me lo contó, yo lo pasé. Hoy en día te puedo explicar y contar a tu tecnología. Me siento y me he sentido y me seguiré sintiendo una iluminada por por todas las experiencias, que pese a todo estoy firme y más fuerte y de pie antes para salir a ayudar al mundo en todo lo que necesiten con consejos de vida y con prácticas latentes, todo lo que les cuento en esos libros. Así que esto es algo, gracias, Jaira, felicidades, Gloria, ese Juan, sí, Juan, en el momento. Así es como aprendes el significado de la vida, exactamente. Todos esos momentos duros son para fortalecerte y
y salir a brillar más que nunca. Sí, y seguir Qué siendo un chulo. soñador nato. Sí. ¿Tendremos, Gloria, un cuarto libro? ¿O un quinto? ¿O un sexto? Uy, por el momento, puede ser. No quiero decirte nada, pero por el momento. Te estoy provocando el inconsciente, porque te lo estoy preguntando en directo. Estoy ahí accionando algo que seguro que como somos una fuente infinita de sabiduría, y digo, voy a tirarle a su inconsciente. Sí. No, te digo, si inconsciente me empieza a maquinar, pero sí, puede ser, como te digo, yo nunca pensé escribir un libro tan rápido, ni mucho menos 3, pero sí te digo que en 5 años, acá de adelante en mi vida, me veo cumpliendo más sueños, ayudando a muchísimas más personas que recurran a mí y que necesiten crecer y hacerse conscientes de su desarrollo personal, de su futuro y a través del cumplimiento de sus sueños, porque es fundamental. El tener sueños, como tú dices, es fundamental. Es el motor de motivación. Si tú no tienes sueños, ¿qué vas a hacer en tu vida? Nada. O muy poco, o muy aburrido. Esa es la verdad. El Y soñar y mira que soñar pensamos, despierto. Gloria, pensamos que la motivación viene de fuera. Es decir, yo a lo mejor estoy, ¿no?, en el ambiente laboral, a ver si el jefe me dice algo que me motive, a ver si papá me dice algo que me motive, a ver si mi pareja me lleva al restaurante ese que me encanta para que me motive. No, No, lo de fuera son no. incentivos, pero la motivación es interna, es tuya, sale de dentro hacia afuera. O sea, es curioso. Pero es que es la verdad, es el motor de nuestra existencia, Juan Carlos. Esa es la verdad. Yo no sé, Juan Carlos, si tú tienes más tiempo, porque yo no quiero perder el vídeo. Yo sé y lo tengo controlado con Instagram, que más de 30 minutos no se puede. No sé cómo vos tenés tu Instagram. Sí, bueno, son las 9:15, tenemos unos 10 minutos aproximadamente, 12 minutos tenemos. Pero pasó tan volando entonces para mí que mira, estoy Sí, hablando. sí, bueno, ha pasado casi una hora, porque mira, no existe el tiempo ni el espacio. Cuando dos almas se ponen a comunicar, yo lo vivo, y nuestro mentor lo vemos cuando se sube al escenario en el evento, ¿no?, y se tira ahí 13 horas dándolo, pero ¿cómo es posible que lo haga? Claro, porque conectas con esa esencia divina, con lo infinito, con lo que sea, pero claro, ya lo vives con tanto propósito que a mí me da un gas vivir que podría estar hablando 20 horas sin parar, ¿sabes? Sí. La verdad es que sí. Gloria, ¿y tu trilogía va a alguien específico? ¿Para quién va tu trilogía exactamente? ¿Tu Sí, no, avatar? ¿Tu público no, objetivo? ¿Cuál es? sí, no, mi objetivo es seguir ayudando, lógicamente, como te digo, en este camino a muchas personas que se han encontrado. Lo bueno de esta trilogía es que está basada en desarrollo personal, ¿no? Antes que nada. Y es para ayudar estas lecturas enriquecedoras para justamente fortalecer cuerpo, alma, mente, todo, y encontrar consejos que te van a fortalecer y te van a ayudar de una forma práctica, porque como te digo, esto no es algo que a mí me lo contaron, si bien yo me inspiré en autores de libros para escribir estos 3 libros, pero a mí nadie me lo contó. Entonces puse toda la parte práctica, teórica, la transformé y la plasmé en estos libros para darte esos consejos de oro que te van a ayudar a transformar tu dolor en aprendizaje y éxitos para obtener éxitos en tu vida y para lograr plenitud de juventud y poder. O sea, los consejos claves, la lista está bien remarcada. También me encantan a mí las reflexiones, frases que te invitan a la reflexión. Eso lo tomo en el libro 2 también, porque son muy inspiradoras. Muchas veces no hace falta leer tanto un día, que
con 3, 4, 5 frases inspiradoras te da una dosis de vitamina que salís como los cohetes volando, ¿viste? Por lo menos eso lo he pasado yo misma y por eso me gustan y comparto acá palabras y frases de reflexiones inspiradoras. Luego también tengo historia de 4 personas en el campo de desarrollo personal o inspiradoras que han pasado cosas en la vida, entre ellas Henry Ford, Laís García Calvo, Lisa Fay, que realmente son personas dignas de ser recordadas de por vida, porque han sido fuente de inspiración y son fuente de inspiración muchos de ellos. Después también tengo, como te digo, la parte de consejos, porque muchos dicen, pero ¿qué es eso de plenitud, de juventud y poder? ¿Por qué? Claro, porque sobre todo en el campo de los hombres o las mujeres que ya entran a una edad determinada, todas estas dolencias, yo trato a estas enfermedades, no solamente las que he pasado, sino las más conocidas en el campo crónico, como por ejemplo la múltiple esclerosis, la apnea del sueño, la artritis, la artrosis, la esclerosis múltiple, la fibromialgia, la hipertensión, trastorno bipolar, enfermedad de colon, síndrome de piernas inquietas, obesidad. Porque yo no sé si te conté que en este trayecto y en este camino de mi vida, que también he trabajado mucho y he estado, como te comenté, internada en varias instituciones, yo logré bajar 30 kilos en 2 años. Wow. 30. Y wow. Claro, yo nunca fui de tamaña envergadura y por eso también fueron como se fueron apareciendo todas las enfermedades, porque la obesidad no es bueno para nadie. Eso te puede acarrear y pegar en la enfermedad, lógicamente. O sea que nada fue gratuito. Pero también ahí te enseño cómo yo salí y qué tipo desde el punto de vista de la salud, todos los consejos que recibí y el camino que hice para lograr hacerlo. Así es, Jaime, 30 kilos. Y estoy feliz de la vida, porque mi objetivo es seguir bajando un poquito más y mantenerme ya de por vida así, ¿no? Lo voy a lograr porque lo estoy haciendo bien y lo sigo haciendo. Pero estoy muy activa, siempre fui muy... A los 16 años yo ya empecé a ir a un gimnasio, a los, bueno, hasta los 30 que vine acá a Noruega por primera vez, yo siempre, lugares que viajaba, recorría, siempre estaba corriendo por parques, iba a natación, o sea, siempre fui activa en el deporte, ¿no? Está en la parte de físico, siempre me he cuidado. Y me he cuidado y me sigo cuidando ahora, ¿no? Exceptuando ese periodo que tuve que, de peso. Así que te cuento todo. No te quiero contar más, porque si no, no me compras más los libros. pero sí, el objetivo es seguir dando, como te digo, y me siento muy identificada con muchas personas que han pasado cosas muy similares, peores tal vez, pero igualmente desolado, incomprendido, etcétera, de que todo tiene solución en la vida, absolutamente todo. Lo único que no tiene solución es la muerte, lo único. El resto todo tiene solución. Así que, Juan Carlos, Gloria, ¿qué diría, qué libros nos aconsejaría a las personas que nos están viendo, a mí incluso, así 2 libros que tú digas, mira, os propongo estas 2 lecturas, ¿cuáles serían? ¿Mis libros, dices tú, o aparte de mis libros? No, en general, o sea, 2 libros, como dices tú, venga, estos libros yo es que no me los... Ahí estoy escuchando un perrito. Mira, hay un Pensa, que yo lo tuve que y ese te lo puedo mostrar. Bueno, tengo completo el... espera, si me das un segundo. Tengo una... Iluminadas por los rayos del sol, dice Spa Espiritual. ¿Tiene ahí un fan incondicional o una fan incondicional? Ella sabe que es fundamental, Iluminada por los rayos del sol, bueno, la saga, lógicamente, de nuestro mentor, de nuestro gran mentor,
Eso me han inspirado muchísimas. De hecho, tengo todas las sagas completas. Han sido fuente de inspiración. El de Mensaje Millonario. Libros también que me encantó. El libro de Germain. Mira, tengo el Ikigai. Ikigai. O sea, preguntame qué fue lo que no he leído, que hice la lista, te aclaro, hice una gran lista y tengo acá, a ver si no me equivoco, este es para, un segundo, tanto que estuve preparando todas las presentaciones había por haber, y cuando uno necesita. No te preocupes, sí, yo creo que con el Ikigai, el sentido de la vida, cuando nombra a Víctor Frank, que es de Francel, ¿verdad? Francel y el otro que no me acuerdo, son dos autores fenomenales, por ejemplo. La saga de nuestro mentor, claro que sí, también. y bueno, con eso vamos. Esa me la leí. Y es para releerla, porque no es solamente, ¿cómo te puedo decir? No es solamente la saga de uno o de otro, un libro, otro, es toda completa, como cada libro tenés para poder releerlo y releerlo y releerlo, ¿no? ¿Tienes perro? Te estoy escuchando, Juan Carlos. Sí, sí, está aquí Sam también, que quiere participar en la conversación, pero le voy a decir que no puede ser. Y no, mira, y por supuesto, ¿qué más te voy a decir que Iluminada por los Rayos del Sol? Que ese es un compendio o un libro, una trilogía en la cual yo he hecho como resumen de muchas, no solamente basada en las experiencias, como te digo, pero también inspirado en muchos de esos libros. O sea, completo es esto. Tengo objetivo, tengo la meta, sí, de seguir escribiendo en este momento, pero como te digo, en este momento tengo que esperar un poquito para dedicarme también a transmitir lo que hay en mi trilogía y salir a la luz con más enseñanzas, con más fuerza que nunca. Sí, ahí está. Dice, vives como sueñas, por supuesto, también. Claro, vive como sueñas. Claro que sí, la saga esta que va a transformar la vida de muchas personas. Gloria, se nos están acabando los minutos, pero no quiero que termine esto sin agradecerte el poder estar aquí conmigo, el decirte que los rayos del sol para mí son tan importantes, porque pienso en el sol y es una luz que no pide nada a cambio, es una luz tan potente que no pide nada a cambio. Y cuando tú te pones de espaldas a los rayos del sol, ves la sombra que te acompaña, pero que al mismo tiempo sabes que tú puedes modificar esa sombra. Con lo cual, imagínate el poder de los rayos del sol. O sea, que me encanta tu título. Gracias de verdad, Gloria, de verdad, por estar aquí, por tu energía, por tu pasión, por tu escritura, por tus libros, por tu sabiduría, por tu todo. Me faltan los de Gloria. Muchísimas gracias, Johanna. Sí, ya los vas a tener. Déjame que los reciba, porque ahora los recibo. Ya voy por la segunda edición, y la tercera ya estoy haciendo Cocinando en Argentina. Así que ya voy a tener 3 ediciones de mi saga, de mi trilogía. Gloria, ¿dónde te pueden ver? ¿Por dónde te pueden contactar contigo para tu libro? Nos quedan 3 minuticos. Dime. www.glorialuciagomezfalcón.com, por Facebook, por Instagram, por todos lados me encuentran, Iluminada por los Rayos del Sol, y también en Amazon lo pueden conseguir. Así que gracias, Johaira. Y gracias a todos que están presentes y han estado presentes. Gracias, Juan Carlos. Gracias, Gloria. Gracias y nos vemos muy, muy pronto. Gracias por estar aquí y por existir. Gracias. Gracias, amiga. Gracias. Gracias. Hasta luego. Hasta luego a todos. Gracias por estar aquí a todos. Gracias. Chao.